да долгутуулаах күн үүннэ. Тапталлаах түөлбэбитигэр тып-тап курдук быһыылаах, кэрэ көстүүлээх оҕо аймах сынньалаҥын туһалаахтык атаарарыгар анаммыт сабыс-саҥа оҕо былаһаакката тутуллан, үөрүүлээх быһыыга-майгыга кырачаан ыччаттарбытыгар былаһааккабыт ааннарын арыйан, аалай кыһыл лиэнтэтин быһар түгэммит үүнэн кэллэ. Инньэ диэн тураммын кыһыл лентаны быһалларыгар ыҥырабын. Нөөрүктээйин нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтин председателин Прокопий Егорович Макаровы, Хаххахтаах түөлбэ салайааччытын Маргарита Егоровна Шаринаны уонна нэһилиэкпит ветераннарын сэбиэтин председателин Светлана Павловна Сивцеваны. Күн бүгүҥҥү бүтэй маҕан күҥҥэ Нөөрүктэй нэһилиэгин ытык сиригэр аал уоту оттон алгыс этэрбин көҥүллээн диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн Бары бу түөлбэ олохтоохторо, түөлбэттэн төрүттээх нэһилиэк олохтоохторо бары наһаа үөрэн-көтөн туран мустан турабыт. Аахтаах түөлбэтин олохтоохторугар бүгүн үөрүүлээх күн. Мин эмиэ бу түөлбэттэн улаатан үүнэн тахсыбыт киһи буоламмын бу маннык түөлбэбитигэр бу үчүгэй площадка аһыллан биһи эдэр кэнчээри ыччаттарбыт Аахтаах дьоно-сэргэтэ эдэр буолан, бу оҕолорбут өлбөхтөрүттэн үөрэн көрөммүт үөрэбит эрэ. Онон бу Хаахтаах түөлбэтэ кэскиллээх, манна үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Бу саҥа дьиэлэри көрөммүт, биһи эдэр ыччаттарбыт хайдах дьиэ тутталларын көрөммүт, билиҥҥи кэмҥэ бу дьон-сэргэ олороругар бэйэлэригэр табыгастаах дьиэни тутталларыттан биһи көрөн туораттаһан дьон үөрэбит-көтөбүт. Туос тэриллиэҕиттэн ылата грантовай итирдик хаччы көрүллүүтүнэн бу биһи түөлбэбит салайааччыта Маргарита Егоровна уонна кини актива бу үчүгэй программа суруйаннар детская площадка бу биһи хайаан да наада диэн бу площадка сирин-уотун ыстараннар бу площадкабыт эрдэ хаччыта көрүллэн ол иннинэ сразу Маргарита Егоровна заказтаан бу площадка инвентарин барытын ылбыта кырдьык кэрэхсэбиллээх суол. Баһыллаахха биһиги нэһилиэкпитигэр түөлбэ ыһыла биллэриллибитэ. Онно тоҕус түөлбэттэн тоҕус түөлбэҕэ балаһыанньа биэрэннэр күрэхтэһии биллэрбиттэр. Онно биһиги күрэхтэһии кыттаммыт. Биһи түөлбэ иккис миэстэни ыламмыт грант главы ылбыппыт. Бэйэбит баһылыкпыт гранын. Ол гранынан была бу 105 тыһыынчаҕа Новосибирскайтан бу маннык оҕо оонньуур спортивнай тугун заказтаан ылларбыппыт. Бу турар эһигиннигитигэр. Вот бастакы саҕалааммыт ол этэ. Уонна быйыл эмиэ бу туох республика аҕа баһылыга биллэрбит программатынан биһиги улууспут эмиэ ол граҥҥа киирсэннэр бу биһиги түөлбэбитигэр мөлүйүөнтэн тахса сууманы эмиэ түөлбэбит миэстэлэһэн биэрбиттэригэр биһиги баһылыкпыт бу ким проект оҥорбут уонна бу проекка киирсэҥҥит үлэлэһэр буоллаххытына диэн үп көрбүтэ. Уонна биһиги булана проекпытыгар 300 тыһыынчалаах проект оҥороммут киирэммит көмүскээбиппит. Республикатааҕы 15 сыллаах выпускниктар хамсааһыннарын кыттыылаахтара. Эһигини Хахахтаах түөлбэ олохтоохторун аатыттан оҕо былаһаакката арыллыбытынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһигини болҕомтоҕо ылан, түөлбэбит чэчирии сайдарын туһугар материальнай көмө оҥорон үөрдүбүккүтүгэр махтал сырдык санаа кэрэтин эһиэхэ тиэрдэбит. Биһиги бу 85 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит республикаттан түмсэммит кэлбит оҕолор буолабыт. Кэнники эдэр ыччаттары эдэрдэри бэйэҕититтэн иитэ эдэрдэрбитин кытта буола сылдьыҥ, курутун сырдыкка гуйа сылдьыҥ, дьолго үөрүүтэ бэлэхтии сылдьыҥ уонна главное бары этэҥҥэ сылдьыҥ. Барыгытыгар дьолу, үөрүүнү уонна хаһан даҕаны уостубат тапталы баҕарабын. Хахахтаах түөлбэ диэн оттон мин былыр-былыргыта манна тыал буолбут олохпун булан олорбут дьолбун булбут дэриэбинэм буллаҕа дии. Ол иһин олох билэбин хахахтаах дьоннору хайдах курдук бары туохтаахтар активнайдар. Урук зона диэн этэ. Ол зона Биһиги боростуойда чаанньыктаабыппыт, депутаттаабыт. Онно хайдах ыҥырдын киһи барта кэлэр. Хахаттаах бу күөл уҥуор диэн. Биһи була аннарат олордохпут диэн. Наһаа активнайдар этэ. Биһиги бу төрөппүттэрбит олорон ааспыт түөлбэлэрэ, билигин бу биһиги олорор түөлбэбит, онуттан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһиэ дии саныыбын. Кырдьыктааны тэппиттэрин курдук дьиэ-уот бөҕө дьэндэйэ турар, биһиги түөлбэбит кэҥии, хаҥыы турар, сайда турар. Онон барыта наһаа үчүгэй буоллун, барыта наһаа тэҥҥэ буоллун диэн. Биһиги оҕолорбут, сиэттэрбит, бары да эһээлэрбит, эбээлэрбит, ону кинилэр оонньуулларыгар, сынньаналларыгар наһаа үчүгэй площадка аһылынна. Уонна былаана биһиги түөлбэ олохтоохторун ааттарыттан, тус дьиэм кэргэн аатыттан Маргарита Егоровнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Ура! Арчыланар